Goodemorjes. Goodemorjes. There we go. Woo jeit et? Goot. Soo aus Jacob aul säd, vondoag es de latste Sindach en de Series Sto faust. Daut es de fefte Sindach. Un vondoag woa wie en Daniel Kapitel 3 sennen. Soo, wan jie june Bibel met han, dan dreit aul op no Daniel Kapitel 3. Un ekj woa boolt sennen. Soo, jie kjennen doa aul opdreien. Ea wie wieda gonen, woa wie aula toop bäden, daut Gott woat to ons räden derch sien Wuat. Jesus, ekj dank die, daut du läwendich best. Ekj dank die, daut dien Wuat läwendich es. Un daut du to ons räden deist, Heilja Jeist, derch dien Wuat. Un ekj bäd vondoag, daut onse Hoaten wudden op sennen, onse Uaren wudden op sennen, daut wie wudden kjennen diene Bootschoft oppnämen, venämen, vestonen, aunnämen, daut et wudd een Unjascheet moaken en ons Läwen. Ekj dank die aul nu fa waut du woascht doonen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Alright, sto faust. Un soo, wie han jekjikjt no een Varsch en dän Efeesabreef. Ekj woa dän hastich äwagonen. Un dan kom ekj no Daniel 3. Dit es Efeesa 6, Varsch 13 un 14. Un hee sajcht soo dit: Nämt aule Jewäaren, dee Gott fa junt haft, daut jie utrechten kjennen, waut et brukt, bestonen to kjennen, wan de beesa Dach kjemt. Un dan sajcht hee: Stot faust. Stot faust. Un soo, daut es waut wie han de latste vea Sindach no jekjikjt. Dän ieeschten Sindach, dan räd wie von woo Daniel must faust stonen fa Gott. Un soo aule fief Sindach sent Jeschichten von Daniel sien Läwen. Wie wieren en Kapitel 1, Stot faust fa Gott. Dän tweeden Wäakj wia et: Sto opp fa waut rajcht es. Hia must Daniel met dän Kjennich räden äwa sienen Droom, un hee must dän Kjennich ut Leew sajen, daut hee sull omdreien, dee sull aundasch läwen aus waut hee deed. De dredde Wäakj säd wie: Sto stoakj fa daut waut wichtich es. Un dit wia de Jeschicht von woo Daniel en daut Loch wia met de Leews, un woo hee stoakj stonen must fa daut waut wichtich wia en sien Läwen, fa Jebäd. Un latsten Sindach kjikjt wie no: Sto em Gloowen un Jebäd. Un wie kjikjten no de Jeschicht von Daniel, aus hee een oola Maun wia, woo hee must faust stonen em Gloowen. Un woo Gott fa am schaufen deed, un dan aus hee daut seenen kunn ooda nich. Vondoag, latste Bootschoft: Sto faust en Fia. Sto faust en Fia. Un wie woaren de Jeschicht bekjikjen en Daniel Kapitel 3 von dise dree Junges, Shadrach, Meshach un Abednego. Shadrach un Benny. Woo see musten faust stonen em Fia. Vondoag woa wie een Thema een bät bekjikjen, waut wie veleicht nich jleichen von to räden ooda nich soo foaken doonen von räden. Un daut es de Proowen, waut en ons Läwen sent. Trials, schwoare Tieden. Un woo wie kjennen faust stonen en dee. Weet jie, wie han aula, wie gonen aula Proowen derch to Tieden. Un eena haft jesajcht daut entwäda du jeist en de Proow nenn, ooda du best en de Proow, ooda du kjemst groots von de Proow rut. Ooda Proowen, oba Proowen go wie aula derch. Proowen go wie aula derch. Jesus säd ons en Johanes 16, Varsch 13, hee säd soo dit: En dise Welt ha jie Trubbel. Jie woaren Trubbel han, oba siet jetroost. Wiels ekj ha jäajen dise Welt jewonnen, sajcht Jesus. Un soo hee sajcht, jie woaren derch Trubbel gonen, oba siet jetroost, wiels hee es aun onse Sied, hee haft de Welt jewonnen, wie kjennen stoakj stonen en am. Soo veleicht hast du to kjamfen met veleicht Jebäd. Latste Wäakj räd wie von Jebäda, waut veleicht nich beauntwuat sent en ons Läwen. Veleicht hast du diene Oabeit veloaren. Veleicht hast du Krankheit en diene Famielje. Ooda en die. Veleicht jeist schwoare Tieden derch wäajen Jelt. Veschiedne Dinja. Veleicht best bedrekjt. Oba weet jie waut? De Proowen, waut wie derchgonen, dee sent von ne Uasoak en ons Läwen. Un daut es waut wie vondoag een bät no kjikjen wellen. Un de Froag, waut wie wellen veauntwuaden vondoag, es: Woo kjenn wie stoakj stonen, wan wie em Fia sent? Woo kjenn wie stoakj stonen, wan wie em Fia sent? Soo, ekj woa noch een Varsch läsen, dan kom ekj no Daniel 3. Un dit es 1. Petrus 1, Varsch 7. Un disen Varsch jeft ons een bät de Rechtunk, waut wie vondoag wellen nämen. 1. Petrus 1, Varsch 7 sajcht soo dit: Dise Proowen komen äwa junt, om to seenen, woo ajcht un stoakj jun Gloowen es. Soo aus Golt derch daut Fia jeschekjt woat, daut to reinjen un to seenen, woo ajcht daut es. Jun Gloowen es bie Gott väl mea wieet aus Golt. Soo woat jun Gloowen, wan dee de Proow besteit, junt väl Harlichkjeit jäwen, un jie woaren jeieet un jeloft woaren, wan Jesus Christus komen woat. Soo, de groote Idee von vondoag es dit. Een Gloowen, dee jeprooft es, es een Gloowen, dee to vetruen jeit. Een Gloowen, dee jeprooft es, es een Gloowen, dee to vetruen jeit. Un soo daut es, waut wie vondoag no kjikjen wellen. Un wie wellen wada en Jeschicht en Daniel, en daut Buak von Daniel kjikjen. Un vondoag es de Jeschicht nich soo sea von Daniel selfst, oba von siene Frind. Un soo bloos daut wie wada een kjlien bät weeten, wua wie sent en de Jeschicht von de Bibel. Wie sent em Oolen Testament, Daniel, onjefäa 600 Joa, más o menos, ver Jesus kjeem. Daut es, wua wie nu sent. Israel wia Gott sien Volkj. Gott haud an Vespräakjungen jejäft. Hee säd: "Ekj hab een Launt fa junt. Ekj well Goodet fa junt. Oba jie motten miene Wäaj nogonen." Un hee säd: "Wan jie miene Wäaj nogonen, dan woa jie en dit Launt bliewen. Un wan jie nich gonen no miene Wäaj no, wan jie aundre Jetta hinjaraun gonen, dan woa ekj junt von daut Launt rutnämen, waut ekj june Vodasch jejäft hab." Un daut es krakjt, waut doa passieet. No hundade Joaren von wajchdreien von Gott, wajchdreien von Gott, wajchdreien von Gott, es et opp eemol bat doa, wua Gott an von daut Launt rutnämen deit. Un hee brukt een Kjennich, waut 1000 Miel auf, dee kjemt von 1000 Miel auf, von een Launt, waut Gott nich kjant, soo to sajen, von een Launt, waut Gott nich deenen deit. Gott brukt dän Kjennich, toom Israel rechten, fa de Sind, waut see bejinjen. Un soo, dän Kjennich kjemt, un wie kjikjten, woo hee de junge Junges nämen deed, wiels hee wull de Leidasch von Israel, dee waut Leidasch wudden woaren en Israel, hee wull dee metnämen un to siene ieejne nämen. Un soo, daut es, wua wie vondoag sent en de Jeschicht. Wie sent een bät trigjjehupst en de Jeschicht. Latste Wäakj dan wia Daniel een oola Maun en de 80 Joaren, oba nu hupst wie trigj. Un nu sent wie trigj bie de Joaren, wua Daniel un siene Frind veleicht 15, 18 Joa oolt sent. Un soo, wie seenen Daniel siene dree Frind hia, dee wieren uk von de junge Junges, waut metjenomen worden wieren. Un see sent hia nu en Daniel Kapitel 3. Un de Jeschicht, waut hia aunjeit, es, wäa haft mol VeggieTales jeseenen? Hab jie dän jeseenen, wua see disen grooten Easter Bunny moaken von Chocolate? Daut es de Jeschicht, waut wie vondoag wellen kjikjen. Oba et es nich een Easter Bunny. Mau wie seenen, waut disen Kjennich hia deit, es hee moakt een grooten Jestault von, een grooten Statue von sikj selfst. Un dit es 90 Schoo huach. Stal die mol väa, 90 Schoo huach. Un dee es 9 Schoo breet. Soo 90 Schoo, doa aun de Sied, daut es 20 Schoo. Soo mea aus vea mol soo huach aus dee Waunt es. Vea un een haulf. 90 Schoo huach. Soo hee moakt dit un hee kjricht aul siene Leidasch von aule veschiedne Jäajenten, hee kjricht dee mol han un sajcht: "Nu well wie mol een Fast fieren, wiels ekj hab hia waut jebut un daut es von Golt betrocken." Un soo hee holt dee aula toop un dit es, wua wie sent en Jeschicht. Un Daniel siene dree Frind, dee sent junge Junges hia. Jo, veleicht 15, 18 Joa oolt. Un dee sent en dise Grupp mank, waut toopjekjräajen woat, eene groote Grupp. Nu well wie mol seenen, waut et hia jeft. Soo, nu sent wie bie Daniel Kapitel 3, Varsch 4 un bat 6. Sajcht et dit: Daut wort dan lud bekaunt jejäft, aul jie Veträda, dee von veschiedne Velkja, Lenda un veschiedne Sproaken, horcht mol hia, sajen see. Soo schwind aus jie de Musikj hieren von de Trompeeten, von de Fleeten, von de Hoapen, von de Zita un veschiedne aundre Instrumenten, dan sellen jie aula hanfaulen un dän goldnen Aufgott, dän Nebukadnezar oppjestalt haft, aunbäden. Varsch 6: Wan irjentwäa nich hanfelt, däm auntobäden, dänjäajen woat fuaz en een jlieejendet, heetet Hetowen nenjeschmäten woaren. Disen Kjennich, dee docht wunda waut von sikj selfst, hä? Wan wie waut Grootet buen, dan sellen see daut mol aula aunbäden. Un dise dree Junges, dee sent doa mank, un nu han see eene Jeläajenheit, nu han see eene Entscheidunk, waut woaren see doonen? Woaren see krakjt soo doonen aus aul de aundre doonen? Ooda woaren see fauststonen? Woaren see oppstonen fa waut rajcht es. Aul dee aundre, dee follen han, wiels hee haft an hia groots jesajcht, wan jie nich doonen, dan schmiet ekj junt en Owen nenn. Soo dee aundre, okay, jo, daut es noch kloa bie mie. Han. Jo. Oba dise dree Junges, waut doonen dee? Dee stonen opp. Dee bliewen stonen. Aul dise aundre Volkjsleidasch bäajen sikj han un dree Junges stonen doa. Daut wudd een bät interessaunt feelen, nä? Denkj mol han, du best hia met een poa dusent Menschen un nu haft de Kjennich hia groots jesajcht, wan jie nich woaren, dan doa dän heten Owen un doa nenn. Un dan aul dise Dusende doonen sikj hankjneeen un dise dree stonen hia. Wunda waut et nu woat jäwen. Dee musten oppstonen. Dee musten oppstonen fa waut see jleewen deeden. Een Gloowen, dee jeprooft es, es een Gloowen, dee to vetruen jeit. Un soo vondoag woa wie no dree Prinzipien kjikjen, toom waut wie behoolen sellen, woo wie kjennen fauststonen em Fia. Un soo, wan jie oppschriewen doonen, hia es daut ieeschte. Un et sajcht soo dit: Gloowen deit Gott jehorchen, enne Städ Menschen nofoljen. Gloowen deit Gott jehorchen, enne Städ Menschen nofoljen. Un soo dise Junges, dee stunden hia mank ne groote Grupp. See doonen aula hankjneeen, un dise Junges stonen hia. Wuarom? Wiels see deeden Gott jehorchen, enne Städ de Menschen nofoljen. Daut es waut Gloowen deit. Varsch 16, woa wie dit läsen. Un Schadrach, Meschach un Abednego säden to dän Kjennich: Wie brucken die en dise Sachen nich jehorchen. Un soo, see sochten nich fa ne Uasoak, daut see kunnen jäajen dän Kjennich gonen, oba hee jeef an nu een. Un soo, see musten stonen fa waut Gott wull haben en äa Läwen. Daut es nich, daut see ut wieren toom mol skreppen. Daut es nich, daut dee mol ut wieren toom, woa wie nu mol irjentwua Trubbel moaken. Nä. See komen hia soo mank, see wisten nich, nä, waut passieren wudd. Un opp eemol kjemt doa waut un see moaken waut bekaunt. Un dan sajen see: Oh boy, nu mott wie stonen. Nu mott wie stonen. Gloowen deit Gott jehorchen, enne Städ Menschen nofoljen. See derwen nich noch ieescht toopkomen toom een Jebädsstund haben, na, woa wie ooda woa wie nich? Woa wie metgonen ooda woa wie nich? See derwen nich noch ieescht daut aun Facebook rutschekjen un aul äare Frind froagen: Waut jleew jie, sell wie ooda sell wie nich? See derwen daut nich doonen. See derwen nich ne List moaken von, wan wie doonen, dan sent dit aul de goode Dinja un aul de schlajchte Dinja un waut emma Sied mea haft, daut es waut wie woaren doonen. Nä. See derwen nich, wiels see hauden aul verhäa eene Entscheidunk jemoakt, daut wie woaren Gott jehorchen. Daut jeit trigj no de ieeschte Wäakj, wie sagen, woo Daniel disen selwjen Dinkj haud. Hee haud sikj entschloten en sien Hoat, daut hee wudd nich jäajen Gott gonen. Un daut es waut dise Junges hauden jedonen, un soo see wisten pletslich, waut see to doonen hauden. Wuarom? Wiels see hauden aul ea en äa Läwen eene Entscheidunk jemoakt un jesajcht: Wie woaren nich jäajen Gott gonen. Daut es een Biespel fa ons. Daut es een Biespel fa ons. See hauden verhäa entschloten, Gott jehorchen, enne Städ Menschen nofoljen. Weet jie waut, de Welt jeft die väl Jeläajenheit, han to bäajen jäajen Gott, han to jäwen jäajen Gott en Dinja, waut du veleicht wurscht sajen: Dit doo ekj nich. De Welt jeft die väl Jeläajenheit. Du kjemst opp eemol en soo waut nenn un nu hast eene Entscheidunk to moaken. Woascht ooda woascht nich? Woascht rajcht doonen ooda woascht orrajcht doonen? De Welt, dee schauft jäajen ons Gloowen. Dee sajcht: Ah, daut es nich soo schlajcht. Daut es nich soo schlajcht. Veleicht kost bloos een kjlien bät. Daut es wichtich, daut wie weeten, daut een Gloowen deit Gott jehorchen un nich Menschen hinjaraun gonen. Nich Menschen nofoljen. Daut tweede Dinkj, wan jie oppschriewen, es dit. Gloowen deit Gott jehorchen un doonen, waut et sitt. En aundre Wieed, un doonen, waut du seenen kaust, du woascht Gott jehorchen. Dit es sea, sea wichtich, wan wie von Gloowen räden doonen. Wiels Gloowen es, wan wie waut jleewen, waut wie nich seenen kjennen. Paulus sajcht opp eene Städ, wan wie daut seenen kunnen, dan haud wie äwahaupt nich ne Hopninj. Dan haud wie äwahaupt nich ne Gloowen. Oba een Gloowen es soon Dinkj, waut wie nich seenen kjennen. Un soo, Gloowen deit Gott jehorchen un doonen, waut wie seenen. Woa wie seenen, waut dise Junges hia sajen, Varsch 17 sajcht et dit. See räden nohäa no dän Kjennich. Un see sajen: Wan du deist, waut du jesajcht hast, dan kaun ons Gott däm wie deenen, ons von dän heeten Hett-Owen un von diene Macht raden. Un hee woat daut uk. Un soo see komen no dän Kjennich un sajen: Ah, du hast groote Räd un du hast doa een heeta Owen. Oba weetst du waut? Dän Gott, dän wie deenen, dee kaun ons raden von daut. Un nich bloos daut hee daut kaun doonen, oba hee woat daut doonen. Dise Junges hauden Gloowen un dee hauden nuscht jeseenen. Wie weeten, woo daut Jeschicht veleicht utdreien deed, oba see wisten nich. See wisten nich. Waut mie hia interessaunt wia, es, daut es nich bloos daut Gott daut kaun doonen. Wie sajen foaken: Jo, ekj jleew, Gott kaun daut doonen. Jo, ekj jleew, hee kaun. Oba jleew wie, daut hee wellich es? Jleew wie, daut hee daut woat doonen? Veleicht best bie lotre Tiet bie een Dokta jewast. Un hee haft die irjentwaut jesajcht von something, waut en dien Kjarpa oajch es. Weetst du, Gott es, Gott, hee kaun daut un hee es wellens, die to heelen. Hee kaun daut un hee es wellens. Veleicht go jie eene schwoare Tiet derch wäajen Jemeenschoft ooda irjent eene Jemeenschoft en dien Läwen. Jie weeten onse Jeschicht, ekj un Debbie äare Jeschicht, ekj hab junt daut mearemol jesajcht, woo wie schwoare Tieden derchjinjen, woo wie en Fia derchjinjen. Un weetst du waut, Gott, hee kaun daut un hee es wellens, toom ons fresch oppbuen. Gott kaun väl mea doonen aus waut wie ons väastalen kjennen ooda waut wie ons utdenkjen kjennen. Latsten Sindach räd ekj een kjlien bät von daut Dinkj, waut ekj beläft haud met de Gitoa. Un Gott kaun väl mea doonen. Gott kaun väl mea doonen aus waut wie jleewen doonen. Weetst du, een poa Wäakj trigj ooda een poa Moonat trigj, jie sent veleicht bekaunt met dit, oba onse Worship Team, wie kjeemen toop, wie komen jieda Dinjsdach toop. Un wan wie jestärkjt sent met practicing, no daut dan doo wie foaken noch toop bäden äwa veschiedne Dinja. Un doa wia dan soone Jeschicht daut miene Grootmama wia krank, see wia aul fa Moonaten krank jewast. Un de Famielje, dee wull aul han, wie wullen aul aula han, daut see kunnen mol no Hus, no Jesus. Un Susanna Klassen wia uk krank un see wia aul fa mearere Moonat krank jewast. Un de Famielje, dee wull uk han, daut see kunnen no Hus. Un soo, wie kjeemen toop aus Grupp met dise Famieljes, de Famieljes wieren hia nich, oba wie deeden met an toop bäden. Un wie fruagen Gott, daut hee wudd siene Dajchta no Hus nämen. Daut see nich derwen mea lieden. Weetst du, dän näakjsten Dinjsdach, eene Wäakj lota, dan hauden wie de Bejrafnis von Mumkje Klosche. Un aun dän näakjsten Dinjsdach, eene Wäakj wieda, dan hauden wie de Bejrafnis von miene Grootmama. Un dan kjeemen wie toop dän Dinjsdach zeowes noch aus Worship Team un säden wie: Hab jie noch behoolen, twee Wäakj trigj, dan stunden wie hia aula aun disen Krauns un wie fruagen, daut Gott wudd siene Dajchta no Hus nämen, un nu sent dee beid tus. Wie wudden veleicht kjennen sajen: Jo, na, daut wudd anyway han sullt soo utdreien, ooda daut wudd han anyway noch. Nä, ekj jleew, daut haft met Jebäd to doonen. Amen. Ekj jleew, daut haft met Jebäd to doonen. Un wan wie toopkomen un jleewen, daut Gott kaun dit, un nich bloos daut hee kaun, oba hee es wellich, dit to doonen fa ons, daut haft ne Krauft bie sikj. Daut haft ne Krauft bie sikj. Gloowen deit Gott jehorchen un doonen waut et sitt. Daut lat veleicht diesta. Daut lat veleicht onmäajlich. Un soo dise Junges, dee komen ver dän Kjennich. Un see seenen dän Fia-Owen doa. See seenen, woo daut brent. Un see sajen: Ons Gott kaun ons raden. Un hee woat daut doonen. Oba dan hab ekj noch eene Froag, waut ons veleicht maunchmol een bät onjemaklich es. Un daut es dit. Waut wan Gott daut nich deit, waut ekj fa froagen doo? Waut wan Gott daut nich deit? Waut woa wie dan doonen? Ekj räd een poa Wäakj trigj met eene Fru un see räd von, daut halpt anyway nuscht jleewen, wiels ekj hab fa väle Dinja jejleeft un daut haft nich passieet en mien Läwen, soo ekj hab nu nich mea eene Hopninj. Hast noch mol soo daut jefeelt? Waut doo wie, wan wie Gott von Dinja froagen doonen un daut nich passieren deit? Weetst du, daut jeit sea goot, hia bowen stonen un sajen: Ekj bäd fa ne Gitoa un doa es see. Jo, daut es goot. Oba weetst du waut? Krakjt to deeselwje Tiet aus ekj fa dän Gitoa bäden deed, dan muak ekj opp een bät Launt een Borm. Ekj muak doa een Borm. Un ekj jinkj opp daut Launt rom un ekj fruach Gott: Ekj well een Borm han, Gott, un ekj well weens 8 Zoll Wota. Daut es waut ekj well, daut es waut ekj Gott nu froagen deed. Wie muaken dän Borm, muaken väle Onkosten un daut stoof doa rut. Kjeene Wota. Nich mol een Zoll. Nu waut? Schmiet wie daut nu aula to Sied? Es et doch aula nuscht jewast? Daut es Numma dree. Onse Oppgow es em Gloowen Gott jehorchen. Gott woat sikj om daut äwaje kjemmren. Onse Oppgow es em Gloowen Gott jehorchen. Wan wie soo feelen daut, daut Gott waut opp ons Hoat lajen deit, onse Oppgow es toom tru sennen met daut, waut hee ons jejäft haft. Weet jie, Gott haft een Plon fa dien Läwen, sajcht de Bibel. Hee haft een gooden Plon fa die. Hee well Goodet fa die. Un soo onse Oppgow es, toom dän Plon utläwen, soo goot aus wie kjennen. Daut es onse Oppgow. Un daut soo wiet aus onse Oppgow jeit. Un daut äwaje, waut Gott doamet deit, daut es siene Oppgow. Un daut woa wie am äwaloten. Un soo, hia kjemt de Froag: Jleew wie werkjlich, daut Gott äwa aules es? Daut hee rejieren deit? Daut hee en Kontroll es? Jleew wie daut? Ooda jleew wie daut bloos to sinjen? Daniel 3, Varsch 18. Kjikj wie wieda, un waut en dise Jeschicht passieren deit. Dise Junges, dee räden hia noch emma dän Kjennich. Un dee haben dän Kjennich groots jesajcht, daut ons Gott kaun un hee woat. Un dan sajen see: Un wan hee nich deit, un wan hee nich deit, doawäajen saust du, ons Kjennich, weeten, daut wie nich woaren dien Aufgott deenen ooda dän goldnen Jestault aunbäden. Un soo, dit es waut see säden. Wie weeten, ooda wie jleewen, daut ons Gott, dee kaun ons raden un dee woat ons raden. Oba even wan dee nich deit, wie gonen jo doano nich jäajen am. Even wan hee nich deit. Weet jie, daut es Gloowen. Sajen, endoont waut doa passieet, aus jo ooda aus nä, ekj läw fa die, Jesus. Daut es leicht to sajen, daut wan et aules fein utdreit, dan läw ekj fa Jesus. Jo, Gott well goode Dinja fa mie, ah, daut es waut ekj well, soo ekj läw fa Jesus. Gott haft een gooden Plon fa mie, hee woat mie Jelt jäwen, ooda Dinja jäwen, ooda Famielje jäwen, ooda Jesuntheit jäwen, dan läw ekj fa Jesus. Oba de Froag es, wan dee Dinja nich komen un daut schlajcht jeit, woascht dan noch fa Jesus läwen? Een Gloowen, dee jeprooft es, es een Gloowen, dee to vetruen jeit. Dise Junges, dee komen hia brow aun un see wisten nich, waut passieren wudd. Wie weeten, oba see wisten nich. Wan wie wieda läsen, Varsch 19 un 20. Soo, dee haben dän Kjennich dit groots jesajcht, endoont aus hee ons raden deit, ooda aus Gott ons nich raden deit, wie woaren nich disen Statue, woa wie nich aunbäden. Un dan dän Kjennich, hee wia nich too mootich äwa dit. Dan stieech Nebukadnezar siene Wut ut un hee wort gaunz root em Jesecht. Dee es nu doll. Opp de Städ, säd hee, daut de Hett-Owen sull säwenmol soo heet aus jeweenlich aunjehett. Nu es hee reed. Nu woa wie dise Junges oppriemen. Varsch 20. Hee leet de stoakjste Soldoten en siene Armee komen, daut dee Schadrach, Meschach un Abednego sullen de Henj un de Feet toopbinjen un dan soo en dän jleejendet heeten Hett-Owen nenschmieten. Un soo, hee es nu doll. Jie komen jäajen mie? Jie jleewen, doa es een Gott hecha aus waut ekj sie? Dan woa wie junt nich mol vebrennen, oba wie woaren daut säwenmol soo heet moaken. Woa wie junt noch faustbinjen. Un dan woa ekj to bowen nenn noch miene stoakjste Soldoten brinjen. Wuarom de stoakjste Soldoten? Hee wull wiesen, daut hee haud de Macht. Hee wull an wiesen, daut hee wia hia en Kontroll. Nich äa Gott, waut see von räden deeden. Läsen wie wieda en 22. Wiels de Owen opp dän Kjennich sien Befäl soo utnoms heet aunjehett wia, wieren de Flaumen soo heet, daut de Soldoten, dee Schadrach, Meschach un Abednego nopp neemen, doavon storwen. Soo, nu hab wie hia eene groote Hett. Säwenmol soo heet aus jeweenlich. Un dise stoakje Soldoten, dee komen doa han un dee kjennen doa nich mol dicht bie komen un dee stoawen aul von daut Fia. Soo Gott fangt disen Kjennich aul aun to wiesen, wäa werkjlich en Kontroll es. Wäa es hia werkjlich stoakj? Un soo, dan nämen see noch aundre Junges un schuwen see dise Junges em Owen nenn. Dise dree Junges. Läsen wie wieda en Varsch 24 un 25. Oba eemol hupst Nebukadnezar ut Vewundrunk opp un säd to siene Rotjäwa: Bungen wie nich dree Mana un schmeeten dee en daut Fia? Dee säden: Jo, wie deeden, mien Kjennich. Wie deeden doa noch dree Mana nenn schmieten. Na, waut jeit hia aun? Varsch 25. Oba doa sent nu vea, säd hee. Ekj kaun dee seenen. Dee gonen doa em Fia rom un an es nuscht jeworden. Äare Strenj sent wajch un dee gonen doa jrod soo rom. Dän vieeden lat äwahaupt no een Gott sien Sän. See schmeeten doa dree Mana nenn un nu gonen doa vea rom un dee gonen doa rom, dee sent nich mea jebungen un de vieede, dee lat no een Gott sien Sän, sajcht hee. Dee leet harlich. Wie weeten un jleewen, daut daut wia Jesus doa em Fia met an toop. Un soo, see stunden opp un see jinjen äaren Gloowen hinjaraun, see jinjen Gott hinjaraun, enne Städ waut Menschen säden. Un see worden em Fia nenn jeschmäten un Gott kjemt un rat an. Un hee es doa mank dän Fia. Weet jie, Gott wiest siene Krauft opp väle Städen. Oba sien Jäajenwuat es stoakjste to feelen, wan wie em Fia sent. Gott wiest siene Krauft en ons Läwen opp väle veschiedne Wäaj, en väle Städen. Oba sien Jäajenwuat es emma stoakjste to feelen, wan wie em Fia sent. Daut es dise Junges daut jinkj. See wieren em Fia un doa es Gott met an toop. Un weet jie, daut es Gott sien Wuat fa väle von junt hia vondoag. Wan du em Fia best, Gott es doa met die. Hee well die stoakj moaken. Wan wie wieda läsen, Varsch 26 un 27. Hee sajcht soo dit: Dan jinkj Nebukadnezar no de Däa opp too von däm jläajendet, heetendet Owen un roopt: Schadrak, Meschak un Abednego, dee jie dän hechsten Gott deenen, komt rut un komt häa. Un Schadrak, Meschak un Abednego kjeemen ut daut Fia rut. Doamet kjeemen de veschiedne Rejierungsbeaumte dicht bie un sagen selfst, daut daut Fia an rein nuscht jedonen haud. Äare Hoa wia nich vesenjt, äare Kjleeda wieren nich vebrent, un dee rikjten nich mol ne Ruak. See wieren jrod em Fia, un Gott kjemt un rat an, holen see de Junges doa rut, un an es rein rajcht nuscht jeworden. Rikjt nich mol ne Fia. Rikjt nich mol ne Ruak. I don't know, woo junt daut jeit, oba ekj derf mol 50 Schoo auf von een Fia sennen un mie rikjt aul sea ne Ruak. Dise Junges wieren doa bennen. Un dee komen rut. Ah, rikjt gaunz rein. Weet jie, een interessauntet Dinkj, waut ekj well han, daut wie hia moakjen doonen, es dit. De Fia deed an rein rajcht nuscht. De Fia deed an nich vebrennen. Oba doa wia waut, waut doa vebrent wort dän Dach. Doa wia waut, waut doa vebrent wort. Un daut finj wie en Varsch 25. Äare Strenj sent wajch. Un dee gonen doa jrod soo rom. Ekj well han, daut wie dit bemoakjen doonen, wiels daut Dinkj, waut an fausthoolen deed, daut wort en daut Fia loosjemoakt. Amen. Daut Dinkj, waut an fausthoolen deed, daut wort en daut Fia loosjemoakt. Wan wie trigj no 1. Petrus gonen, waut säd hee doa jrod? Hee säd soo dit: Dise Proowen komen äwa junt, om to seenen, woo ajcht un stoakj jun Gloowen es. Soo aus Golt derch dän Fia jeschekjt woat, daut to reinjen un to seenen, woo ajcht daut es. Soo woat jun Gloowen, wan dee opp de Proow besteit, junt väl Harlichkjeit jäwen, un jie woaren jeieet un jeloft woaren von Jesus Christus, wan hee wada kjemt. Weet jie, de Fia, wua jie derchgonen, goot mäajlich, daut daut es, waut Gott brucken deit, om die frie moaken von een Dinkj en dien Läwen. Dit es onse Jeschicht. Ekj un Debbie, onse Jeschicht. Wie jinjen grootet Fia derch, oba weet jie waut, aus wie von daut Fia rutkjeemen, miene Henj wieren loos. Aus wie von daut Fia rut kjeemen, miene Feet wieren loos von de Dinja, waut ekj faustjebungen wia. Un wie kunnen romgonen, rut soo romgonen, sajcht hee. Gott brukt de Fia en ons Läwen toom ons reinjen. Hee brukt de Fia en ons Läwen toom daut Sind ruttrakjen von ons Läwen. Reema 8, Varsch 28 sajcht soo steit: Wie weeten, daut Gott en aule Dinja, wie wellen aula toop sajen, aule Dinja, aule Dinja. Wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma daut Baste wirkjt fa dee, dee am goot sent. Hee sajcht hia nich, daut daut woat die en aule Dinja scheen gonen, ooda daut aule Dinja woaren goot sennen. Daut es nich, waut hee sajcht. Hee sajcht, Gott brukt aule Dinja, toom daut Baste wirkjen en dien Läwen, wan du am goot best. En Daniel, wie wellen daut äwaje Poat hia läsen, Varsch 28. Dit es de Frucht von waut hia rutkjemt. Un Nebukadnezar säd: Ekj pries dän Gott von Schadrak, Meschach un Abednego. Ekj pries dän Gott. Dee haft siene Enjel jeschekjt un an jerat. See jleewden am un horchten nich no mie, äaren Kjennich, un saden äaren ieejnen Läwen opp Spell, endäm daut see kjeenen aundren Gott aunbäden aus äaren ieejnen. Hee sitt, waut see doonen. De Kjennich sitt äaren Gloowen un woo see daut utläwen deit. Un hee kjemt rut un hee priest Gott. Weet jie, wan wie derch een Fia gonen un wie faust stonen doonen, de Menschen woaren ons seenen, oba see woaren Gott priesen. Wiels wie komen ut de aundre Enj rut. Een Gloowen, dee jeprooft es, es een Gloowen, dee to vetruen jeit. Efeesa 6, Varsch 13 un 14. Wie schluten met dit. Hee sajcht: Nämt aule Jewäaren, dee Gott fa junt haft, daut jie utrechten kjennen, waut daut brukt, bestonen to kjennen, wan de beesa Dach kjemt. Stot faust. Stot faust. Wie wellen oppstonen fa Jebäd. Gott, ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die, daut daut läwendich es. Ekj dank die, daut daut ons Krauft jäwen deit. Ekj dank die, daut daut niemols veendren deit. Un daut wie kjennen Wäakj fa Wäakj toopkomen un en dien Wuat nenkjikjen un seenen, wäa du best. Seenen, waut du deist. Un seenen, woo Menschen han äaren Gloowen opp die jesat. Un du hast an jeholpen. Ekj bäd, daut dise Jeschichten, daut dee wudden ons Gloowen buen, Jesus. Daut wie wudden stoakja woaren en ons Gloowen. Daut wie wudden wausen en onse Leew fa die. Daut wie wudden toonämen en onse Erkjantnis von die. Daut wie wudden wausen en onse Leew fa diene Kjoakj. Wie wellen wieda en Jebäd bliewen un veleicht best du hia vondoag un du jeist een Fia derch en dien Läwen. Un du weetst nich, wua han, kaust nich seenen, woo wiet du sust gonen. Weet jie, ekj well fa die vondoag zemorjes bäden. Oba weet jie waut? Vondoag woa ekj nich bäden, daut Gott dise Proow von die wajchnemt. Oba ekj woa bäden, daut hee die derchnemt derch dise Proow. Un daut dise Proow en dien Läwen woat doatoo deenen, daut du woascht wausen en dien Gloowen. Un daut du woascht wausen en dien Charakta. Un daut du woascht wausen en diene Leew. Wiels een Gloowen, dee jeprooft es, es een Gloowen, dee to vetruen. Wan du hia best un sajchst: "Ekj go derch een Fia un ekj well haben, daut du fa mie bäden deist, daut ekj stoakj bliew." Häw diene Henj opp, ekj well fa die vondoag zemorjes bäden. Jeist derch een Fia? Jeist eene schwoare Tiet derch? Ekj well fa die bäden. Amen. Gott, ekj dank die fa jieda Persoon, dee hia es, jieda Persoon, dee de Haunt opphäwen deit. Heilja Jeist, ekj bäd, daut du wurscht an stoakj moaken. Ekj bäd, daut du wurscht an leiden, daut du wurscht an Weisheit jäwen. Jeff an Krauft toom fa die stonen, Jesus. Jeff an Krauft toom en disem Fia faust stonen. Ekj bäd, daut du wurscht dit brucken en äa Läwen, toom dee dichta noda no die trakjen. Un daut see wudden wausen derch dit. Un daut see wudden rutkomen von dän Fia ut een aundret Enj aus een veendrada Mensch. Aus een stoakja Christ. Voll Jnod un voll Leew. Ekj dank die, Jesus, fa waut du deist. Ekj kaun hia nich gonen. Un Jesus, ekj dank die fa dise fief Sindach, waut wie haben kunt en Daniel kjikjen un seenen, woo wie wausen kjennen, woo wie oppstonen kjennen, woo wie een Unjascheet moaken kjennen. Ekj bäd, Heilja Jeist, daut du wurscht dise Woarheit deep en ons Hoat plaunten, waut wie jeseenen haben. Un daut wie daut wudden kjennen utläwen. Wiels du best ons Gott un wie läwen fa die, Jesus. Du best ons Gott un wie läwen fa die. Ekj bäd en dienen heiljen Nomen.